Assalamualaikum. Halo, Bos Naza. Hari ini saya mau ke situ, mau ngambil barang. Oke, OTW ya. Tunggu di situ. Oke, yuk. Dâpa, Bro? Anu. Èntar ghâ'-naghâ' ya, ka Marlona. Ka Naza. Naza dâmma? Arèya Bos Naza nèna ya. Neng toko. Engko' la andi' list la. Apa iyâ, mara? List lebbi rèng binè', lebbi list apaan sè bellè. Amola ngarè. Bânnè panyamana, ro. Pucuk Cinta ulam tiba, na'-kana'. Iyâ bhender, mayu mon cè' bân. Jârèya ongghuwân. Ongghuwân. Di samping bisa aja hargana modâ, terus barang-barangnya terjamin, kualitasnya bagus. Bân mon ghun amola ngarè bâdâ tellor dissa' apa lengkap. Lengkap. Oh, sip, iya. Saking targhâna, ko' targhâna bân abâlânjhâ, mayu. Ongghuwân. Iyâ, ko' bilâ toman aler. Ta' kecewa, ko'. Enjâ', mayu, terjamin ongghu. Ko' bilang pèssè pas-pasan, ko'. Langsung èyaterraghi, anu. COD. COD ya, Nisa. Teppa' aja, mayu, mayu, mayu. Mayu, mayu. Sip, sip. Pocor ketemu bân-bân. Ongghuwân, cè'. Amola ngarè ya, ko'. Cè', cè' bhender ongghu. Mayu, mayu, mayu. 24 jam, Ma'. Tapi dâri ya tokon. Wah, ma' cè' so'-maso' ong. Jhâlânna warè dissa'. Ango'-malèngo', kèng, tapè è dinna' kèng lebbi mora, mara. Lebbi modâ dâri sè laèn, ro. Iyâ, ghi' ta' ètemmo, ro, bi' orèng, ta' iyâ? Iyâ. Mon la ètemmo, lebbi la orèng ghâ'-nangghâ' dâ' enna' ngarapas. Grosiran ka dâ' enna'. Cè' ghâmpangnga mon neng na' bâdâ hajatan, ro, bâdâ kipaya, ro, mungkin lè-mellè cè' modâna. Bisa èotang, bisa. Ya, mayu ko' maka setengah hajat, anu, tasakkuran rèya. Iyâ, iyâ, mayu. Lahiran ana'. Ko' amola ngarè ya, po. Alhamdulillah, Bos. Saya kan sekarang nagek-nagek yang kelima kalinya. Alhamdulillah. Ya. Anu, konsumen saya itu semakin banyak di rumah. Ya, karena harganya jauh beda dengan harga toko-toko sebelahnya. Èngghi kanto kan lakar anu, Bos. Polana dhisa mengutamakan pelayanan bân arghâ. Arghâ jauh daripada ghâghândhing, ta' osa jhâu-jhâu. Mèrèng lagi. Jadi situ ta' osa jhâu-jhâu. Apa dibinin ca-kancan undang kabbhi dâ' enna'. Apa sapa dâ' enna' bâri' ro. Sapa caman ro? Sè ros-koros ro, Bos. Sè lako kot-cokot lagi ro. Oh, Suliman ya? Ya, Suliman ya. Suliman ya. Iya, itu ke sini dulu. Bân binin dong, bân dong. Iya. Anu, Bos, ya, Bos. Aro, Mas, sapa ro? Ga, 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 ga. Mangga, sapa sakancan bân, sakancan sampean itu? Sapa? Matsunaga sapa? Oh, Matsunaga. Ama tadi nyama boleh, mari selametin. Ga, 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 ji. Itu kan tidak ada Matstapol. Ngoca' dâ' ngoca' abelanja apa, Can? Tos dikit mon anu pas ngamuk, ro. Oh, wah, leteng, wah, wah, wah. Ya. Ya, na, na, na. Oh. Assalamualaikum, Bos. Salam, warahmatullahi wabarakatuh. Duh, arèya juragan kana'. Aduh, ella, Kak, Bu. Ma' ro ombos itu, Bos. Duh, arè apa ya? Kanca, anu, andi' hajatan terro mola ngarè ya, ana'an, Can. Tapi, èkebâ ghi' buru tatemmo è jhâlân. Polana saya ngoca' grosir, ngoca' ghâ'-nangghâ'. Saya ini andi' hajatan terro mola ngarè ya. Polana pocet orèng. Biyasa ghi' buru jâgâ, tatemmo è jhâlân. Antos ghâllu salaman. Sapa orèng? Ma' embiyan, ra. Nora. Sapolana. Nora. Pak. Bapak, Pak. Saporana. Cong, bentang santrè lho, Cong. Ma' kenal. Santrè. Ongghu cangkolang ta' èpangghi, jhâ' bâdâ lora. Jadi kabhâr ghulâ. Tatemmo è loro. Kebetulan ghulâ andi' hajatan tasakkuran nèka. Ana' kaulâ lahir, alhamdulillah. Bi' kaulâ nèka bhuto bâlânjhâ bânnya'. Bi' nèka bi' kabhâr jhâ' ka'dinto nèka mora. Bilâ sè èkabhuto? Nèka bhuto korang lebbi 3 arè aghi'. Oh, 3 arè. Ghi bârâng-bârâng dâpor, nah. Iyâ, iyâ, iyâ. Dâpor-dâpor kassa'. Nèka kan andi' toko mon nèka la. Kaulâ khusus pribadi. Telpon, telpon ya. Ya, mon dinna'. Arè, langsung nènomanna. Biasa, larèng kaya. Iyâ, yang ketemu yang gue dinna', arè. Sangat dihormati. Oke, oke. Konsumen dinna' jadi harga ongghu. Ya, mon roko di lora, nah, arè mon roko lora. Minyak, bâdâ. Pak Bos, ngarè ya. Roko, roko. Coba, iyâ, saya bener nih. Nah, ya, ya, siap, siap, bagus, siap. Nana. Siap. Besok paling, Bos, kirim semua, Bos, ya. Iya. Mon tellor itu larang, Bos, sekarang, Bos. Iya, iya. Oh, ampunten ya. Oke, oke, oke. Oke. Mau jauh pelanggan. Alhamdulillah. Polana modâ. Lah, kaulâ ghi' buru èdhing bahwa è dhisa dhibi' nèka bâdâ toko sè mora. Kalau ada yang murah, ngapain harus keluar kan nèka? Saya terus terang, dalam arti orèng dhisa ini kan polana rèng tanè. Oke, leres. Saya mengutamakan modâ, lebih-lebih saya asodakoh tanpa disengaja. Malè bisa dâlem menyempurna'aghi kabâdâ'ân. Alhamdulillah, ndak, Bos. Semenjak saya nganu ini, iyâ, madârât-madârât ta' iyâ anu atau bâlâ tatangghâ, iyâ. Oke, moga-moga ndak. Persaingan biasa, rejekkè sè ngator kan. Yang penting saya ta' nyaèngè, Bos. Saya pun dâlem acarana bisa nolong bâlâ tatangghâ. Ke saya, ini sangat menolong. Soalnya saya sekarang terus terang, kondisi keuangan saya pas-pasan gitu. Makkè la pas-pasan, makkè la ta' andi' sakalè entar ke sini, lah. Iya, iya. Endak, aku, saya mon ke situ, lah. Mon ke situ. Daripada situ entar ghellâ' langsung pocet dâ' remma, pas. Lega. Enak itu. Cè' keteppan, alhamdulillah. Mara lè-mèlè kadâ' bân apaan sè. Alah, dhuli lè-mèlè. Iya, iya, iya. Ero lè. Kok ghi ngecek ka barang dulu ya? Iya, iya. Kok mari kemudian. Iya, iya. Gampangan. Kok la bâdâ list dari bini. Enjâ' situ kan lagi 3 arè. Dina, anu, lagi anu, Matsunaga gitu. Polana gampang beli list iki. Iya, nyaman, nyaman. Tapi ollè lihat-lihat saya ke sana. Fadal, fadal, fadal. Sip, sip. Nah, kok kita ke sana? Ya, ya, ya. Lawan. Produk unggulannya apa di sini, Bos? Malè. Saya mengutamakan, anu. Orang yang cabis ke saya itu malè bisa. Bahan-bahan pokok, bahan-bahan pokok. Kebutuhan tetangga benar yang paling diutamakan, paling juga. Seperti rokok, seperti tepung. Terus, paling yang diandalkan, sè paling rammè, karena na'-kana' sè è budi ngibâ tellor, ngibâ minyak, ngibâ sandal. Ini sandal mèrèng-mèrèng hargana. Sandal bân minyak yang diutamakan. Minyak. Minyak polana larang, Bos, polana pan bilâ Matsunaga bân sapa, bân sapa kan sampèyan itu, lako atau karacan niku. Dhâddhi bi' saya ngèdhing itu, dhâddhi bi' saya pamodâ, nah, itu. Tapi minyaknya berkualitas, kan? Bos, jhâ' bâtèr, Bos. Iya, iya. Mandhâr ta' bisa manjheng bân dècak saya. Itu selisihnya dengan minyak-minyak sè jual pasaran perkiraan berapa? Jauh, Bos. Jauh. Gendhing itu sekitar 19, saya jual 17. Oh, jhuko' itu. Kacèk ibu ya? Matsunaga, lo, jâ, jâ, minyan, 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 jâ. Mara dhuli ko' anu sèttong, jâ. Lo. Sè jâ, sèttong, sè anuan, jâ. Ya, Ustad Deki, duka, ojo. Nah. Ya. Arè ya, Bos, nèng gendhing 22. Arè seliter setengah. Sekilo setengah. Saya ajual 22. Ini, saya jual 22. Bos, boleh situ, Bos. Ini bersegel ya? Iya, itu. Bânnè, bâddhâna kowa ini. Asli berarti ini. Segel ini. Oh, bâddhâna kowa dâ' ghi' aminya' nglettes, ècapo' mon tadâ' lah, Pak. Nah, nih. Iya, iya. Ini harga 17, ini harga 22. Itu sandal itu, Bos. Sandal itu, Bos. Sandal Matsunaga. Dhuli, aduh lah, bukan kacar marèn, Ban. Oh. Arèya, Bos, ya. Arèya noèra, arèya. Arèya 80 jual 45 bi' engko'. Arèya. Demu, pola sampèyan dâ' rem. Ma' ketinggalan jhâ'. Kan saya ri-bâri nangghâ' sembako, Bos. Hah? Ini 10 ini. 10? 10. Anak muda, biasa saya beli 13.000 ini. Oh, 10 itu. È roma jual 13 ini. Loh, 10. Bâdâ sè pa' ibu buat ST na, Bos. Apa yang pinggir jalan, ngarung-barung? Mungkin wong ta' jhâ' customer, kan. Kan dâ' nih. Daripada pocet teng dâteng ghellâ' kan sampèyan ngerowa. Duh. Santrinya saya itu biasa aja. Oh, santri mau laku pocet, ah, lesu saya. Enggak itu. Jadi ini produk ke, ini saya laku sarè orèng ini saya. Laku sarè orèng, minyak ini terutama. Minyak ini setiap hari tiga mobil, anak-anak setiap hari, per dus itu ada isi 15 jadi, Bos. Seri dah, seri ini isi 12. Seri ini. Isi 12. Arè anak-anak ngibâ 15-an, arè sè ka Sampang ngibâ 20, 20, 20 karton, pas hitungan. Laèn COD-an itu, Bos. Laèn COD-an. Oh, bisa COD? Oh. Oh, berarti mon bâdâ santrina saya, bâdâ hajatan, Sè penting jhâ' ngèco', Bos. Siap. Bisa lewat telepon? Siap kirim. Siap kirim. 24 jam. Kan ghellâ' la tao. Oh, iya, iya. 24 jam. Berarti ada nomor WA? Siap, Bos. WA, Bos. WA, kita pesan barang, langsung kirim ya? Siap. Bayar di tempat? Oh, bayar di dimma, Boy? Sè penting kerja cobi. Iya, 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 iya. Misalnya, santri saya tello orèng mesen bersamaan, bisa kirim secara bersamaan ini dalam waktu yang sama? Asalkan betul-betul siap. Armada banyak saya. Armada. Saya bânnè, anu, bân ini polè. Anu, tellor polè saya. Iya, tellor mulai lambâ' lah. Saya merintis mulai tahun 2016. Mon bâdâ ka tetangga atau cèkan-cèkan saya bân kalèbun itu, oh, bâdâ hajatan, mesen kebutuhan dapur, termasuk telur, minyak, bisa langsung dikirim? Siap. Oh, iya, iya. Siap. Bâdâ kepatihan orèng ke sini, tapi. Berarti sampean menangani kepatihan, hajatan, ya, kabinan, ya? Oh, ya, siap, siap. Segala kebutuhan. 24 jam. Siap melayani. Dhâddhi dâ' tan-tarètan sadhâjâ, dâ' para bhâlâ tatangghâ, termasuk dhisa Karai otabâ Ghâdhu. Jhâ' kan-sungkan. Jhâ' kan-sungkan. Pertama, na' orèng sè maso' sungkan, Bos. Karena polana ta' tao jhâ' dâ' remma. Sungkan, kan? Oh, iya. Sungkan. Ternyata ketika dâteng dâ' enna', "Wah, lako abâli, ya." Lako abâli, ya, ngai. Terus, mengenai ongkir, ongkir, di rumah? Ongkir bebas. Oh, gratis. Gratis. Free nyan-nyan English. Oh, free ongkir berarti. Free, ya. Oh, iya, iya. Sini saya mau ngecek barang ya, kebutuhan saya. Siap, siap, siap. Bagi ke anak pun. Udi Aka Abadi melayani grosir, eceran, telur, dan juga keperluan sembako yang lain. Orèng Madhurâ identik dengan pantun. Nyarè tèmon, ngèbâ pettèl, ma' bânnya' terrong èkowa. Entar ka Sorbhâjâ, mellèya TV. Mon sampèyan terro bânnya' ontong, abâlânjhâ'â è tokona Haji Adi. Terima kasih.